بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne sapit lor fadl ta'jil al-fitr wa ma yuftiru alayhi. Lexelans fer iftar vit e ki nou manze dan iftar. Donk, zordi nou terminn sapit la. Hadith 1239. وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي رضي الله عنه, raporte par enn sahabi ki apel Salman ibn Amir al-Dabbi, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, li raporte ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء، فإنه طهور. Kan kikenn parmi zot fer iftar, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, alor ki li fer iftar avek tam. Alor, lemo se تمر, ta, mim, ra. تمر, donk sa mo tam ki nou dir la an kreol, li sorti dan arab, se تمر. Rasoul صلى الله عليه وسلم, donk, donn nou rekomandasion dan sa hadith la ek dan plizier lezot hadith ankor, pou nou kas nou roza avek tam. Kifer? Parski, kouma bann oulama explik nou, e kouma lasians osi dir nou, tam se enn frwi ki konple, savedir ena tou bann zafer ladan ki nou bizin. Enn dimoun li'nn res fin, li'nn res swaf, so lekor pa finn gagn nouritir pandan enn zourne, seki li bizin la, ena sa exakteman dan tam la. Li bizin glikoz, li bizin bann diferan mineral, li bizin bann vitaminn, e ankor enormeman bann kiksoz ena. Bann siantis, mem kafir tou dakor lor la. Zot inn fer resers, zot finn trouve ki tam se enn frwi extraordiner, ena boukou bienfe ladan. Alor, kan enn dimoun, li pou kas so roza avek tam, alor tou seki so lekor pou bizin, li pou fini gagn li ladan. A tel pwin ki, mem si enn dimoun li pa dine apre, kouma sete leka dan boukou bann zour, opre de Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, bann sahaba pa dine, kifer? Parski pena manze, ena zis tam, ena zis delo. Alor, sa tam la, li sifi, li donn lekor la seki li bizin pou li kontign fonksione. Alor ki li kas so roza avek tam, فإن لم يجد, si li pa trouve, pa trouv tam, فإن لم يجد, si nou aplik li dan nou ka, ou rod li lor marse, ou pa trouve. Parski nou pa enn pei ki prodwir tam, nou bizin inporte. E zordi, alhamdulillah, nou ena tam boukou. Nou ena diferan variete dan bann sipermarse, ena dan bann, donk, si enn dimoun li kontan manz tam, li pou gagne. E si enn dimoun, donk, li kontan manz tam akoz sunnat, e se sa ki nou demars bizin ete, nou kontan manz tam parski nou kone li bon, li ena bon gou, li donn boukou bienfe pou nou lekor, li ena boukou rezon ki fer nou bizin manz tam. Me selman, premie rezon ki nou sipoze ena pou manz tam, malgre ki nou bien kontan manz li, premie rezon se ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم ti pe manz li, donk nou manz li pou pratik sunnat. Lerla, kouma mo'nn deza explik zot plizier fwa, tou pou sanze. Bienfe ki ena pou sanze. Sa zafer manz tam la mem, so meaning, so benefis ki ena, li pou sanze, li pou vinn bien plis ki medikal lerla. Kouma nou kone pratik enn sunnat, fer reviv enn sunnat ki ete sa. Alor, petet lor marse, dimoun la kapav pena. Me selman zordi, alhamdulillah, nou ena, nou kapav. Mem an deor Ramadan, si enn dimoun li anvi manz tam toutlong lane, li posib, li kapav gagne. Mem si sa pou kout li enn tigit ser, me selman li posib, li kapav gagn li. Alor, ki li fer iftar avek tam, فإن لم يجد, si li pa trouve, فليفطر على ماء. Alor, ki li fer iftar avek delo. Li fer iftar avek delo, فإنه طهور, parski delo li pir e pirifiant. Alor, si nou pran sa mo طهور la dan so meaning lingwistik, tou sinpleman, savedir li pir. Kouma nou kone delo li pir? E la, si ankor enn kou, nou pa bizin al lwin, tou dimoun kone depi dan lekol, tipti nou aprann bienfe delo. Alor, ena boukou bienfe, ena zis, nou bizin dir, ena zis bienfe mem ladan. Si pena delo, nou pa viv. Alor, enn dimoun li sipoze bwar boukou delo, enn serten minimum delo li bwar. Donk, sa osi nou trouve kan enn dimoun li finn res swaf enn zourne, so lekor bizin delo. Donk, sa konsey ki Rasoul صلى الله عليه وسلم pe donn nou la, se meyer konsey ki ena pou enn dimoun ki pe fer iftar. Pena meyer nouritir pou enn dimoun ki pe fer iftar, pou enn dimoun ki finn res fin, swaf enn zourne, ki tam avek delo. Savedir, si enn dimoun li manz tam, li bwar delo, li pa manz nanye apar sa, li pa bwar nanye apar sa, li korek, li ena tou seki li bizin. Aster la, biensir, si enn dimoun anvi manz enn zafer ankor, ok, sa pena problem, dimoman ki roza inn kase, ou manz seki ou anvi, seki halal. Biensir, nou bizin konsian de ler namaz Maghrib, e nou bizin konsian ki namaz Maghrib, se enn namaz ki, kan ler inn rantre, li pa bon pou nou retard li, nou fer tou seki nou kapav pou fer li pli vit posib. Lerla, apre Maghrib, nou kapav manze, kontign manze. Donk, si nou pran delo, sa mo tahour la, dan so sans lingwistik, savedir li pir. Me si nou pran li dan so sans istilah, savedir teknikman, islamikman, nou get li, tahir vedir pir, prop. Tahour vedir li pir e li pirifian anmemtan. Par exanp, kan nou ena pou fer wazou, ghusl, li pa sifi ki nou pran enn kiksoz ki tahir, ki li zis prop. Nou pou bizin kiksoz ki tahour, ki prop e ki pirifian anmemtan. Li prop li e li fer lezot kiksoz vinn prop. Kan ou pe bwar delo, non selman li pe donn ou kiksoz ki prop, ki pir dan ou lekor, me selman anmemtan li pe eliminn bann move kiksoz ki kapav vinn ramase, bann toxinn, tousala. Donk, roza, e sirtou kan nou melanz li avek bann lezot konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma tam avek delo kan fini, li rann nou lekor, medikalman, li rann nou lekor boukou servis, li fer detox, kouma nou dir, li tir bann toxinn e li fer boukou bienfe. A tel pwin ki dimoun aster la inn koumans fer seki zot apel intermittent fasting. Intermittent fasting, savedir pou enn sertenn bout letan, zot pa manze, zot pa bwar. Zot res fin, zot res swaf. Lerla, apre, zot manze, zot bwar. Parski zot inn trouv dibien ladan. Petet pou lamwatie lazourne, ouswa pou enn zour, pa manze, pa bwar, res koumsa mem. Apre sa, lerla manze, bwar, zot inn trouv boukou, boukou dibien pou zot lekor ladan. Alor nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini montre nou sa. Biensir, nou bizin re-soulign enn pwin lor lintansion aster. Sa dimoun ki li pe fer intermittent fasting la, li pa pou gagn sawab roza. Fode li fer niyet roza, lerla. E fode li respekte bann. Par exanp, enn dimoun, li dir, "Ok, dokter inn dir mwa fer intermittent fasting. Be, les mo, mo abitie gard roza, be, les mo res fin, mo res swaf." Li pa pou gagn sawab roza, tan ki li pa respekte bann inzonksion roza, par exanp, respekte ler sehri, ler iftar, tousala. E sirtou, sirtou, fode ki li ena lintansion ferm pou gard roza akoz Allah. Lerla, benefis medikal pou vini apre. Benefis medikal, li pou vini apre. Donk, tam avek delo, fode pa nou negliz li. Alor, ena plizier lezot hadith ankor. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aftiru, aftiru ala tamri aw ala al-ma." Fer iftar avek tam ouswa avek delo. Ena bann oulama, donk, zot explik nou bann detay. Zot dir, ki pou manz avan, ki pou pran avan, tam ouswa delo. Bon, la dan hadith, klerman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn tam avan. Apre, li mansionn delo. Donk, se pou sa ki toultan nou pran tam la, nou manze avan. Lerla, nou bwar delo. Ena fwa, ena ouswa enn, ouswa lot, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn servi isi, aw. Ena sertin oulama dir, dan liver, ou manz tam avan, dan lete, kan fer bien so, bien dezidrate la, lerla ou bwar delo avan. Sa se kelke bann mustahabbat, bann konsey de sertin bann oulama. Alor ki seki kler, seki nou manz tam avan, apre nou bwar delo. Prosin hadith, donk dernie hadith, 1240, wa an Anas radiyallahu anhu qal, raporte par Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, li dir, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuftiru qabla an yusalliya ala rutabat. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer iftar avan ki li fer namaz. Donk la, ena enn pwin inportan. Li fer iftar, kouma ariv ler, apre li fer namaz Maghrib, kouma mo'nn fek dir taler la, kouma nou deza kone, namaz Maghrib, so ler, fode pa nou retard li. Pli vit nou fer li, pli li bon. Kouma inn ariv ler, soley finn kouse, namaz Maghrib nou fer pli vit posib. Donk, kan nou pe fer iftar, donk lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li manz enn minimum, tam avek delo, lerla fer Maghrib. Lerla apre sa, enn dimoun kapav dine. Ouswa ena dimoun, avan Maghrib la mem, li manz enn ti zafer ankor. Seki pli bon, se manz tam ek delo, me selman si pe manz enn ti zafer ankor, pa fer li vinn enn long kolasion. Kouma ena dimoun, kouma ena Arab, li asize demi er tan, 45 minit, la, li manze, manze, manze. Lerla, li al fer namaz Maghrib. Li pou dir ou, li ankor dan ler Maghrib, me selman li pa bon, li fini vinn makrouh. Namaz Maghrib fer preske toutswit apre ki soley inn leve. Donk, manz enn minimum, fer namaz Maghrib, lerla ou kontign manze. Donk, قبل أن يصلي, li ti pe fer iftar avan ki li fer namaz Maghrib. E enn lot pwin nou souligne ankor, e nou rezwenn sa avek seki nou aprann yer, pa atann apre namaz Maghrib pou manze. Donk, si nou pou dir koumsa, ok, iftar inn ariv ler la, me non, namaz Maghrib bizin, les mo fer namaz Maghrib bien, kan mo fini, lerla mo manze, sa osi non. Kouma inn ariv ler, kouma nou aprann yer, pa tarde, kas roza la anplas. Kiksoz minim, tam avek delo, si ou pa anvi manz boukou. Lerla, apre Maghrib, kontign manze. Donk, Rasoul صلى الله عليه وسلم, donk, li ti pe fer sa على رطبات. رطبات, se pliriel de rutab. Rutab, se enn variete tam, ouswa se enn variete tam, azordi, si ou al dan bazar tam, par exanp, ou rod rutab, ena enn variete ki ou pou trouve li bien mou, li bien sikre, li bien dou, li bien sikre, e se normalman seki nou apel tam fre. Ouswa li enn variete, ouswa, kouma sertin bann oulama explik nou, se ninport ki tam, me ki fre, ki fek kase. E ena enn kalite ki ou pa pou kapav gard li. Normalman, kouma nou tou kone tam, e sirtou seki nou gagne isi, ki finn keyir, inn gagn boukou letan, selman zot inn tret li, zot inn fer li sek. Kan nou gagn tam la, linn sek, ou pou trouve linn maron, lerla zot aste li, zot amenn li isi. Lerla nou manz li, kan nou gagn li, li sek. Me sa apel sa tam, savedir tamra, tamira, ouswa zeneralman tam. Me kan li ankor ver, alor isi nou pa pou gagn li, Moris nou pa pou gagn li, kifer? Parski pou ki li res sa, sirtou seki apel rutab, sa variete ki apel rutab la, li pa reste boukou letan sa, 2, 3 zour, plis ki sa, li pa reste. E pou ki li reste osi, fode ou gard li dan frizider. Donk, akoz sa, dan Moris pa finn ena. Enn fwa, mo rapel ti gagne, boukou lane avan, mo ti reysi aste de trwa ki kouler zonn avek kouler rouz, me apre sa, zame inn regagne ankor. Petet, bann la inn trouve, bann inportater inn trouve ki li difisil pou manage, bizin gard dan frizider. Alor, bizin manz deswit. Kan dimoun vwayaze osi, zot pa kapav amenn ansam avek zot parski li pou fini gate. Kouma zot rant Moris, tam la inn fini gate. Alor, se enn tam ki bien, bien bon, bien, bien dou. E se tam ki Rasoul صلى الله عليه وسلم ti prefer, ti pli kontan manze. Rutab, ti pli kontan manze. Alor, li ti pe fer iftar avek rutab. Me selman pa toultan ki ti pe gagn rutab. Alor, فإن لم تكن رطبات, alor kan pa finn ena rutab, فتميرات. Alor, li fer iftar avek, la ena enn lot mo, tumayrat, sa rat la, li fer li vinn pliriel, donk se tumayr. Tumayr, se tipti tam, enn diminitif. Tumayr, se tipti tam. Aster la, ena sertin oulama, zot pa lir li tumayr, zot lir li tamir, tamirat. Alor, so singilie, se tumayra, ouswa tamira. Ki vedir, se sa tam ki nou kone, ki li pa rutab, donk sa, enn variete ki kapav fer li sek, li prezerve. Mem si li res andeor frizider, pa fer nanye pandan boukou letan, li prezerve, li pa pou gate. Donk sa mem tam ki nou gagne isi zeneralman. Alor, li fer sa avek tam ki sek. Ena enn lot pwin, li bon nou mansione isi, ki bann oulama explik nou ki rutabat avek tumayrat ouswa tamirat, li dan enn form pliriel, e li dan seki nou apel أقل الجمع, savedir enn pliriel ki minimum. Ki vedir pliriel ki minimum? Dan lang arab, nou ena enn, singilie, apre nou ena de, dual. Enn nomb ki nou pena dan angle, franse. Lerla, trwaziem, nou gagn pliriel. Savedir pliriel koumans lor trwa. Minimum pliriel, se trwa. Donk, zot dir ki isi, sa hadis la pe montre nou ki Rasoul صلى الله عليه وسلم, li fer iftar avek trwa tam. Trwa rutab ouswa trwa tam sek. Minimum. Nou osi parey, nou gard labitid, nou fer minimum trwa tam. Aster la, si ou anvi manz ankor, ou fer li vinn, ou met de ladan, fer li vinn nonper, sink, ouswa set. Parski Allah li kontan nonper. فإن لم تكن تميرات, e si pa finn ena tumayrat la osi, sa tam sek la osi, si pa finn ena, حسا حسوات من ماء. Alor, li pran kelke gorze delo. Hasa vedir bwar enn gorze. Alor, hasawat, hasawa vedir enn gorze. Isi, ankor enn fwa, li dan sa form pliriel ki bann oulama explik nou, nou pran so form minim, kouma nou pran so form pliriel kouma enn minimum, savedir trwa gorze, li pran minimum trwa gorze delo. Alor la, isi, inn met Either or. Savedir, si li pa gagn sa tam la, li pran lot tam la. Si li pa gagn sa tam la, li pran delo. Azordi, alhamdulillah, nou ena tou. Donk, nou pa priv nou, nou pran tam osi, nou koumans par trwa tam, apre nou bwar trwa gorze delo pou swiv sunnat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla, si ou anvi kontign manze, kontign bwar, ou kontign manze, ou kontign bwar. Alor, ena sertin bann lezot riwayat. Par exanp, sa premie hadith ki nou lir zordi la, kan li dir fer roza avek tam, aftiru ala tamr, ena dan riwayat Tirmidhi, par exanp, ena enn bout ki azoute, fa innahu baraka, parski ladan ena barakat. Alor, sa bout la ena azoute ki dan tam ena barakat. Alor, nou pran li koumsa ki dan tam ena barakat, donk la osi, kan nou konn tousala, sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa mem meyer iftar ki enn dimoun kapav fer, tam avek delo, alor, nou fer enn zefor spesial. Kan nou pe fer iftar, kan ena bann kiksoz inn mete devan nou, nou rod sa tam la kote. Petet ena dimoun pa kone. Li vre ki ena dimoun li pa kone. Ena dimoun pou ki sa zoli samousa ki li pran boukou lapenn pou fer, ena bon laviann ladan la, sa zoli katles la. Pou li, sa dimoun la, sa mem meyer kiksoz ki ou pou pran pou kas roza la. Koumadir, ena dimoun kan li asize, li kalkile ki meyer zafer, ki pli bon la, sa mem ki mo merit pran pou premie kiksoz ki mo met dan mo labous la. Ouswa li pe bien swaf, ena sa zoli alouda la. Non. Meyer zafer se tam avek delo pir. Alor, idantifie li, rod li. Koumsa, enn, ou pou prezerv sunnat pou oumem. Deziem, ou pou avoy enn signal. Si pa kapav dir, pa kapav dir, ena fwa, nou mal plase pou dir kiksoz, me kan nou kapav dir, nou dir, nou rapel bann dimoun sunnat, pa bliye, meyer kiksoz avek lekel nou kapav fer iftar, se tam avek delo, se seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn kontan fer, se seki li montre nou. Lerla nou pran tam, me seki nou kapav, si nou kone enn dimoun li pa abitie manz tam delo, nou donn li tam la. Donn li tam, donn li delo. Si ou kapav, pou bann dimoun ki pa abitie, vid zot delo, donn zot. Pran sa premie, hein, kan fini manz tam, manz sa, parski sa mem ki sunnat la. Lerla ou anvi bwar dite, ou anvi bwar alouda, ou kapav bwar. Nou remet sa sunnat la. E sirtou dan lakaz, aster, kan nou pe fer iftar, nou institie sa vizavi, divan nou fami, nou madam, nou zanfan. Fer zot konpran ki tam avek delo, sa mem premie zafer bizin pran, sa mem meyer zafer pou nou, pou nou spiritialite, pou nou relasion avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e pou medikal osi. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, pratik sunnat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fer reviv bann sunnat, ki li donn nou, ki li beni nou avek tam. Nou gagn tam toutlong lane pou manze, koumsa nou manz li pou pratik sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki li beni nou ladan, e ki li donn nou bon delo. Nou remersie li, subhanahu wa ta'ala, ki ziska ler, alhamdulillah, nou gagn bon delo, kouma nou ouver nou robine, nou gagn bon delo. E ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, kontign beni nou ladan, li donn nou bon delo, e li beni nou ladan, e li fer ki sa vinn enn dibien pou nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.